suporta sa law enforcement agencies. Matatandaan kanakaging aldaw, uminabot sa 3.3 milyon pesos ang kantidad kan illegal na droga na nakumpiska na nagresulta sa pagkakaarestar sa 76 na individual matapos ipautob ang sarong simana na anti-illegal drugs operation sa manlain-lain na parte kan Kabikolan. Sinabi ni Dizon na patunay inikan sa indang one-week law enforcement operation sa paagi kan dedikasyon asin professionalism kan law enforcement personnel kan rehiyon sa indang misyon na maprotektaran ang komunidad asin ipautob ang ley kontra sa mga illegal na aktibidad asin mararaot na elementos sa palibot. Mantenido ang patanid kan Feebox sa publiko na maigpit pang ipigbabawal ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone sa Bulkan Mayon. Matatandaan enot ng nagbotoang report na nakapag-restore ang Feebox nin panabagong phreatic eruption sa Bulkan Mayon. Uminabot ang steam flume sa 300 metrong taas asin may katamtaman na pagsangaw na napadpad sa sirangan na parte kan bulkan. May nailing man na ground deformation sa mismong physical structure kan Mayon. Apera kini nagkaigwaman nin sulfur dioxide emission na nasa 598 toneladas kada aldaw magpuon kan Agosto 20. Sa ngunyan, mantenidong nakabandera ang alert level 1 sa Bulkan Mayon. Nadagdaganin saro na panibagong kaso ang bilang kan COVID-19 cases sa Bicol Region. Sa COVID-19 bulletin kan DOH Bicol sa laog kan Morbidity Week, magpuon kan Agosto 18 sagod Agosto 24 ngunya na taon. Saro ang nadagdag sa bilang kan COVID cases sa rehiyon kung sa inahirehistro hini sa Camarines Sur. Katakod kaini uminabot na sa 70,997 ang kabilugan na bilang kan COVID cases sa rehiyon magpuon kan nagbutwa ini mantang nasa 1,514 ang active cases. Mientras tanto, padagos ang pagirumdom kan DOH sa publiko na mantiniron ang paglaban sa COVID-19 asin magkaigwanin precautions na maprotektaran ang sadiri asin makalikay sa nasabing virus. Naglangkaw ng 10% sagod 20% ang bilang kan mga biyahero sa Matnog Port sa Sorsogon sa nakaaging long weekend. Inanagluwa sa datos kan Matnog Port Management Office kung sain kan nakaaging Biyernes sagod kasuudma uminabot nin 11,300 ang mga nagbiyahe hali sa Matnog Port pasasiring sa Visayas mantang sobraman sa 9,200 ang nagbiyahe hali sa Visayas pasiring sa nasabing pantalan. Sinabi ni Port Management Office Bicol Media Relation Officer Achilles Galindez na mas di tinikumpara sa pigdalaoman ninda na nasa 40% na pagtaas kan bilang ng mga pasaheros dahil managkaigwanin pila kan mga lunadaan sa Maharlika Highway dahil dakol na mga shipping lines ang naghanda para sa nasabing long weekend. Binawianin buhay ang sarong 77 anyos na lalaki matapos aksidenteng mabangga nin kotse sa kahalabaan kan Rizal Street, Legazpi City kan nakaaging aldaw. Sigon kay Legazpi City Police Station Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, base sa indang investigasyon, lunad kan kotse ang sarong 35 anyos na nurse. Asin nga turog ini mantang nagmamaneho sa pagsasabing hala ini sa iyang 24-hour shift sa ospital. Nahagip kan suspect ang sarong poste kan kuryente bago mabangga ang biktima mantang naglalakaw sa gilid na parte kan tinampo. Nagsapar ang biktima nin matinding tama sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas. Sinabi ni Panya na susog sa pamilya kan suspect. Sisimbagon ka ini ang gabos na gastos para sa pagpapabulong sa biktima. Mientras tanto, nasa kustudiya na kan Legazpi PNP ang suspect as sinahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Miaras tanto 10 milyones pesos na fundo ang target kan Civil Service Commission na matipon para sa sendang pamanang lingkod bayan program sa pagsilibrar kan ika-124 taon anibersaryo kan Philippine Civil Service sa masunod na bulan. Sigun kay Civil Service Commission Bicol Regional Director Attorney Daisy Ponsalan Bargais, kay banan sa sendang selebrasyon ang mga fundraising activities na may registration fee arog sana kan Vibran.
Takbo para sa mga servant heroes sa September 1 asin ang 2024 tree growing for a cause kung saan renibong mga empleyado kan gobyerno ang piglalauman na mapartisipara sa nasabing aktibidad. Ipinaliwanag ni Bragais na nasabing mga aktibidad may 250 pesos na registration fee. Ipinaliwanag niya na ang PLB program sarong pagtaonin pagmidbid sa mga nagkagarada na empleyado kan gobyerno mantang sinda na sa trabaho kon kaya pigtatawan nawalat niya ng pamilya ni 100,000 pesos plaque of recognition asin scholarship grant sa mga miyembros kan pamilya. Balakantaan, Bareta, liman dyan sa luwas. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua Kamen. Yes, maray na aga tabi Sir Edwin, maray na aga Jasmine. May ipinalawas naman na statement si Mayor Awin Baldo sa paagikan sa iyang official social media account. Basahon ta in toto ang pahayag kan na sabi ng alkalde. Hindi na paubos dangan paragos na naniwala, nagabangadji dangan nagasuporta sa akon. Ipinapaabot ko ang sakon na tudok sabot na pasasalamat sa warang sawa nindong suporta. Salamat tabi sa indong amin. Sakay daw po. Arog sandati maski unong mangyari, kita magpadago sana. Busya di pigitaas ta sa mal na Diyos na makapangyarihan sa ubos. Yan po mga tugang ang mismo na pahayag ni Mayor Awin Baldo ngunyan pa sa nga aga kung sa rin matatandaan. Susog sa press report ni Chief Jimmy Nasalita, nagsuko ang alkalde sa Sarong Municipal Police Station. Yan tabi ang dagdag na istorya, alidigdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Nasa proseso na ang petisyon kan Sitio Maliktay, kan Isla San Miguel sa Banwaan in Tabaco na sinda maging saro ng barangay. Ang lakdang kan mga constituentes marisulta sa pagseparar kaini sa barangay hacienda kan nasabing isla. Sigun sa nakalap na impormasyon kay City Councilor Gio Ongbungao, sinabi kaini na laugman sa mga requisitos para maging sarong barangay ang Sitio Maliktay, mantang daimanin pagkontradigdian barangay council kan barangay hacienda. Alagad kaipuhan na magpirma giraray sa petisyon base sa abiso kan Comelec Tabaco, tanganing masiguro na ang mga lehitimong rehistradong botante sana ang makapirma sa nasabing petisyon. Apara kaini masukol giraray kan land area na ang gagamiton iyo na ang mga natural boundaries arog kan salog asin iba pa. Miyaras tanto iba pa detalles kan Bareta. Ipinahayag ni Ako Bicol Party List Representative Saldico, pamayo kan House Committee on Appropriation, na ingutuan kan sa iyong committee ang paggamit kan intelligence fund kan mga iba-ibang ahensya ng gobyerno. Ang lakdang na ni kasunod kan controversial na pag-ipsot sa Pilipinas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guho, pati naman anday pamaaraman na kinamumugtakan kaniba pang high-profile personality araw kay Pastor Apollo Kibuloy asin dating Bucor Chief Gerald Bantag. Sigun kay ko, ang mga insidenteng ini makaditimarhay asin nagdadara ng seryosong kaputan mananangod sa paggamit ng fundo para sa seguridad asin pagpapatob ni lay. Sa tanawan ni doon na importante para sa Kongreso ang tamang alokasyon asin paggamit ng intelligence fund para masiguro ng kada piso na gagamit ng tama asin efektibo. Idinugang pa ni Kong Saldi na kay Puan siguruhon ng kada sentimo kan intelligence fund dahil nasasayang asin magagamit ini sa tamang paagi para mapugulan ang mga siring na kakulangan sa mga maabot na aldaw. Sinabi niyang magpapadagos ang Kongreso sa makusog na pagbantay sa mga budget kan ahensya para siguradong nagagamit ini nin tama asin tama ang fundo kan nasyon. Idinugang pa ni Ko na papabayaan kan sa iyang committee na masayang ang kwarta kan gobyerno. Ang sa indang kamawota na iyon siguruhon na kada piso na gagamit ng tama asin efektibo para sa seguridad kan sa tuyang nasyon. Mantinidong negatibo sa red tide toxins o paralytic shellfish poisoning o PSP ang mga shellfish sa baybayong dagat kan Sorsogon, Huwag Lagun sa Matnog, Sorsogon baybayong dagat kan Milagros, asin Mandaon Masbate. Ini base sa latest Shellfish Bulletin number 12 na ipinalawas kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR.
Nangangahulugan ini na pigtutugutan kan ahensya ang pagkakankan shellfish asin alamang nahali sa mga nasabing kadagatan. Mientras tanto nagpagirumdom ang ahensya sa publiko na siguraduhong marhay ang pagkakalinig asin pagkakaluto kan mga shellfish para makalikay sa food poisoning.